Hai guys, jalan-jalan ke Mojokerto. Jangan lupa ke toko buku. Bahasa Indonesia diakui UNESCO, sedangkan bahasa Rojak semakin maju. Jalan-jalan keliling Indonesia dibawa oleh seorang pemandu. Orang Indonesia tak akan lupa bahasa Indonesia memang asalnya Melayu. Yang jelasnya Melayu yang ada di Sumatera ya guys, bukan Melayu yang ada di negara tetangga kita gitu. Karena bahasa Melayu yang asli itu ada di Sumatera, enggak campur bahasa Inggris alias enggak rojak ya guys. Coba aja kalau bahasa kita asalnya dari mereka, mungkin kita juga berbahasa kayak mereka, bahasa rojak gitu. Tapi guys, alhamdulillah kita Indonesia hingga saat ini masih melestarikan bahasa Melayu yang ada di Sumatera gitu. Asli loh bahasa Melayu, bahasa daerah Indonesia masih dilestarikan gitu. Oh ya guys, yuk kita lihat video ini. Tahukah anda lebih 300 juta penduduk ASEAN menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pertuturan? Bahasa Melayu adalah bahasa ke-7 jumlah penutur teramai di dunia. Baru-baru ini, Perdana Menteri menyatakan dalam setiap urusan rasmi kerajaan, kita perlu menggunakan bahasa Melayu. Banggalah kita dengan bahasa kebangsaan kita. Kita bertanggungjawab memperkasakan bahasa Melayu. Kalau kita lihat penutur bahasa Melayu di dunia, ya, lebih 307 juta penuturnya. Kita lihat di negara kita sendiri, di Brunei, di Indonesia, di Singapura, ada penutur bahasa Melayu. Walaupun ada perbezaannya, tapi penutur bahasa Melayu itu wujud. Dan bahasa Melayu itu wujud. Berarti bahasa Indonesia termasuk bahasa yang kaya dong? Kaya banget. Misalnya gini, kan kayak kemarin tuh kan sempat heboh ya, Malaysia bilang mereka ingin menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Dia bilang bahwa penutur bahasa Melayu ada 350 juta orang. 270 jutanya orang Indonesia. Masa urang. Iya, ada orang Indonesia nggak cuma Melayu doang. Ada orang Jawa, ada orang Sunda, ada orang Bugis. Melayu itu hanya salah satu suku di Indonesia. Kebetulan waktu lagi Sumpah Pemuda, para pemuda yang lain itu mikir, padahal waktu itu kan yang banyak orang Jawa ya. Yong Yafa. Ya, yang banyak tuh orang apa Oyong juga banyak. Oyong itu. Jadi gara-gara mereka berpikir bahwa walaupun banyak orang Jawa, mereka berpikir bahwa bahasa yang lebih gampang adalah bahasa Melayu. Jadi akhirnya diangkatlah. Tapi bukan berarti bahwa bahasa Indonesia itu total Melayu semua. Karena ada pengaruh dari berbagai bahasa lain. Betul, betul. Itu yang kemudian membuat kita berbeda dengan bahasa Melayu yang digunakan di Malaysia. Melayu tapi tak tahu cakap Melayu. Masalah ini sedang dihadapi ramai di antara kita. Tentu awak juga kan? Emang sih sebagian besar orang Malaysia halu perihal bahasa Melayu jadi bahasa ASEAN gitu. Sedangkan mereka nggak bisa memartabatkan bahasa Melayu di negara mereka. Gimana ceritanya mau dibawa sampai ke ASEAN? Mimpi keles. Bahasa Cina, tak kira Mandarin atau Cantonese, sangat penting untuk dikuasai pada hari ini memandangkan kuasa besar ekonomi dunia beralih ke negara Cina. Dan kita sebenarnya pun sudah merasakan impak positifnya. Oleh itu, amatlah baik kalau kita dapat kuasai bahasa ini dalam usaha menarik lebih banyak pelabur dari Cina. Akan tetapi, jangan lupa bahawa bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan. Maka adalah wajib untuk diketahui oleh semua rakyat Malaysia. Tak kiralah sama ada bahasa Melayu ni bukan bahasa antarabangsa ataupun tidak, kerana ia adalah bukti anda adalah warga negara. Macam mana nak digelar anak Malaysia tapi tak tahu berbahasa Malaysia? Baru-baru ini ada sedikit isu berkenaan dengan penggunaan bahasa Melayu dan bahasa Indonesia sebagai lingua franca. Adalah sebahagian netizen ni kurang berpuas hati sebab masing-masing nak pertahankan bahasa negara sendiri. Geng, korang tahu tak sebenarnya berdasarkan Astro Awani pada tahun 2014, bahasa Malaysia diangkat sebagai bahasa kelima terbesar di dunia. Antara menteri dalam kerajaan yang pernah memartabatkan bahasa Melayu ialah Yang Berhormat Tuan Ibrahim Tuan Man yang pernah memberikan ucapannya dalam bahasa Melayu ketika persidangan antarabangsa di Glasgow. Pada Februari lepas pula, Datuk Seri Ismail Sabri juga bertutur dalam bahasa Melayu ketika lawatan ke luar negara. Jadi geng, tak perlu nak berbalah pun, tak perlu nak membesarkan isu ini sebab akhirnya kedua-dua dialek besar ini akan dirujuk sebagai bahasa Melayu Indonesia. Presiden Indonesia, Joko Widodo pun dah bersetuju untuk bergerak bersama-sama dan menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi rantau Asia Tenggara. So, tak usah balah-balah, kita ke serumpun. The Bahasa Indonesia as an official language of the JAM Conference
contained in document 42C28. Bila Mat Saleh cakap Melayu dengan dia jawab dalam bahasa Inggeris. Bila bukan Melayu cakap Melayu cara salah, dia bukannya nak betulkan, tapi ikut pula lenggok yang sama. Bila pergi ke Indonesia, dia cakap dalam bahasa Indonesia. Bila orang Indonesia datang ke Malaysia, dia tukar kepada dialek Indonesia pula. Lepas tu beli orang bukan Melayu tak boleh cakap Melayu dengan baik. Dia juga nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Inilah dia satu-satunya bangsa yang pelik dan tak ada arah tuju. Bangsa apakah itu? Banyak orang lahir di Malaysia masih tidak pandai berbahasa Malaysia. Mungkin topik yang boleh juga dijadikan perbincangan di masa hadapan. Dan saya setuju 100% dengan komen tersebut. Tahniah kepada jiran kita Indonesia kerana baru-baru ini pada 20 November yang lalu bahasa Indonesia telah dijadikan bahasa rasmi dalam UNESCO. Bahasa Indonesia dah jadi bahasa rasmi ke-10 UNESCO. Bayangkan, dengan pengiktirafan ini, maka bahasa Indonesia akan menjadi sangat terkenal. Dan saya yakin, akan lebih banyak kelas belajar bahasa Indonesia akan dibuka di seluruh dunia. Selepas pengiktirafan UNESCO, saya juga berani jamin satu persatu pertubuhan besar dunia akan turut mengiktiraf bahasa Indonesia sebagai bahasa rasmi. Dan jangan terkejut kalau bahasa utama ASEAN nanti pun akan jadi bahasa Indonesia. Pada waktu itu, bahasa Melayu kita tak akan lagi dilihat dan perjuangan untuk mengangkat bahasa kebangsaan sebagai bahasa dunia tidak lagi akan berjaya. Sepatutnya, kita teruskan usaha mantan Perdana Menteri kita dulu, Datuk Seri Ismail Sabri, yang nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Walaupun susah nak dibuat di peringkat ASEAN, boleh saja buat di peringkat lain. Namun malangnya, disebabkan kerajaan dan rakyat kita yang sangat tak patriotik ini, maka kita terus dalam kerugian yang amat. Ada satu perkara saya nak maklumkan pada kerajaan. Usaha kita nak memartabatkan kembali bahasa kebangsaan tidak akan lagi berjaya, terutamanya dalam era globalisasi ini, kerana sepatutnya pemerkasaan bahasa kebangsaan telah dibuat sejak 66 tahun dulu. Namun disebabkan Perdana Menteri pertama Tunku seorang yang berjiwa Inggeris dan tidak ada kemampuan mentadbir, maka 66 tahun kita sengsara dengan identiti negara bangsa. Bahasa Indonesia pula dah lama dijadikan bahasa kebangsaan dan digunakan secara menyeluruh di negara mereka sejak sebelum kita dapat kemerdekaan lagi. Syabas Indonesia. Anda beruntung mempunyai seorang pemimpin dan kerajaan yang hebat dan luar biasa. Kongsikan video ini kalau anda bersetuju. Yang jadi pertanyaannya nih guys, apakah bahasa Melayu Malaysia ke depan akan punah? Mengingat perkembangannya sangat lambat jika kita bandingkan dengan bahasa Indonesia. Apalagi generasi mudanya nggak mau bertutur kata Melayu lagi, mereka bertutur bahasa Roja gitu. Begitulah kenyataannya yang sebagian besar orang Malaysia nggak bisa menerima kenyataan perihal penggunaan bahasa ini guys. Di media sosial, mereka cenderung menggunakan bahasa Indonesia, lagu-lagu Indonesia ataupun musik-musik Indonesia gitu. Nggak bisa ditutupi loh kalau mereka sebagian besar paham bahasa Indonesia. Kebalikannya, kalau orang Indonesia enggak semuanya paham bahasa Melayu versi negara mereka. Ada bahasa Roja gitu, bener nggak? Kalau nggak percaya, cek aja di sosial media, baca komentar-komentar mereka guys. Lihatlah, komentar mereka menggunakan bahasa Indonesia. Mungkin pengaruh media sosial kali, film ataupun sinetron Indonesia, lagu-lagu Indonesia merajai di negara tetangga kita yang satu ini guys. Tapi sebagian besar mereka nggak sadar kalau yang mereka gunakan itu bahasa Indonesia. Mereka itu gengsi mengakuinya guys. Malah mereka bilang bahasa Indonesia itu nggak ada, yang ada bahasa Melayu katanya. Mereka lupa kalau bahasa Indonesia itu sudah diakui UNESCO sebagai bahasa official language gitu. Tapi mereka memang pahit lah menerima kenyataan ini guys. Apapun ceritanya, bahasa Indonesia yang beginilah, yang begitulah kata mereka, biarin aja guys. Yang jelasnya bahasa Indonesia telah diakui UNESCO, sementara bahasa Melayu, bahasa daerah yang ada di Indonesia masih dilestarikan di Indonesia. Dan bahasa Melayu Roja berkembang di negara mereka. Bener nggak? Ya bener kan?